Ɣer srid akini. Malheureusement, awen-id-xedmeɣ direct ass-akini, sɛiɣ un problème technique. Wwiɣ tamacint ad tt-id-xedmeɣ, d compliqué, tt-id-compliqué iman-iw. Donc, voilà, akka t-id, lḥemdullah, ɣelṭeɣ. Aɣ-yeɛfu Rebbi. Ur umineɣ ara akka, yeɛni, la JSK ad terbeḥ. Taggara, grâce à un but i d-yewwi Berkan di dqiqa tis 64. Pratiquement 3 dqayeq kan mbeɛd imi d-yekcem ɣer, ad uɣaleɣ akka ciṭuḥ, ad syiɣ ad d-xedmeɣ direct ma ssawḍeɣ, wa ad d-nawi ɣef la rencontre akini. Bac kan, imahat diɣenni ad iyi-d-ḍrun kra les problèmes dakini, ur d-fkeɣ les résultats n wass-akini, si Rebbi, donc, terbeḥ-itt l'USM Xencla, 3 yiswiyen ɣer 2, Belɛeknun texṣer 1 yiswi ɣer ulac deg unnar-is, zdat l'US Souf. Lbeyyeḍ terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, zdat l'ASO. Ma la JSK terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac. Nniɣ-awen ad d-uɣaleɣ akka ciṭuḥ, ad d-neqqimet, ad syiɣ ad d-xedmeɣ un direct meilleur, anda d-fkeɣ maximum d'informations, sɛiɣ les informations dakini, kecmeɣ i technique, d ayen i yi-yeǧǧan ur d-xeddmeɣ ara akka le direct akken iwata. Tanemmirt-nwen, ad d-uɣaleɣ akka ciṭuḥ, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt.